insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halal haram wa siwa. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Wa qad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazaitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuku ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhum la dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh kita ini. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di awal masyarakat, insyaAllah. Untuk lagi barakah, kita mulakan surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. InsyaAllah sama-sama kita share begini. Kita sambung terus bagian sunat, bagian kedua sunatullah, buku Dr. Mustafa Omar, insyaAllah. Buku surat 11 hari ini, sambungan bab 1, mengenal Allah melalui sunatullah, iaitu siapa yang mendapat petunjuk. Tajuk ya, bagian 1 ialah bab siapa yang mengikuti petunjuk pasti akan bahagia. Masih lagi tak habis. Kita tengok subtitlenya begini, sikap setelah memahami sunatullah ini. Setelah kita memahami dengan penuh keyakinan bahawa siapa yang mengikuti petunjuk pasti akan bahagia, maka yang mesti kita lakukan adalah pertama, berusaha mencari petunjuk jika belum mendapatkannya. Caranya ya, bila dah faham bab sunatullah ini, berusaha mencari petunjuk jika belum mendapatkannya. Caranya dengan berserah diri kepada Allah. Maknanya tinggalkan hawa nafsu dan ikuti kebenaran. Caranya dengan berserah diri kepada Allah SWT. Maksudnya atau maknanya tinggalkan hawa nafsu dan ikuti kebenaran. Allah berfirman, fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama 'alaikal balagh wallahu basirum bil ibad. Maksudnya, kemudian jika mereka mendebat kamu tentang kebenaran Islam, jika mereka mendebat
menyerahkan kamu, yakni tentang kebenaran Islam, maka katakanlah, aku menyerahkan diriku kepada Allah, dan yakni demikian pula orang-orang yang mengikutiku. Katakanlah kepada mereka, orang-orang yang telah diberi Alkitab, dan kepada orang-orang yang ummi, apakah kamu mau masuk Islam? Jika mereka masuk Islam, sesungguhnya mereka telah mendapat petunjuk. Dan jika mereka berpaling, maka kewajipan kamu hanyalah menyampaikan, yakni ayat-ayat Allah. Dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Surah Al-Imran ayat 20. Ni ya. Bila kita masuk sunnatullah ni, dah dapat petunjuk, berusaha mencari petunjuk. Kita kena mencari petunjuk jika belum mendapatkannya. Caranya berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya dengan caranya, maknanya tinggalkan hawa nafsu dan ikuti kebenaran. Dalilnya ayat Al-Imran ayat 20. Maksudnya, kemudian jika mereka mendebat kamu yang tentang kebenaran Islam, katakanlah kepada mereka, aku menyerahkan diriku kepada Allah, dan demikian pula orang-orang yang mengikuti. Kemudian katakanlah kepada orang-orang yang telah diberi Alkitab, kepada orang-orang yang ummi, apakah kamu mau masuk Islam? Jika mereka mahu masuk Islam, sesungguhnya mereka telah mendapat petunjuk. Dan jika berpaling, maka wajipan kamu hanyalah menyampaikan ayat-ayat Allah. Dan Allah Maha melihat akan hamba-hambanya. Hidayah ni bukan milik kita. Hidayah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kebenaran ini ada di dalam Al-Quran, iaitu yang diturunkan dan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, zalika bi annal ladzina kafaru ittaba'u al-batila wa annal ladzina amanu ittaba'u al-haqqa mir rabbihim kadzalika yadribullahu lin-nasi amsalahum. Artinya, yang demikian adalah kerana sesungguhnya orang-orang kafir mengikuti yang batil, dan sesungguhnya orang-orang yang beriman mengikuti yang hak dari Allah, dari Tuhan mereka. Demikianlah Allah membuat orang untuk manusia perbandingan bagi mereka. Surah Muhammad ayat 3. Ini kebenaran itu ada dalam Al-Quran. Cuma perangai orang-orang kafir yang masih lagi yang batil berbeza dengan orang-orang yang beriman masih lagi mengikut hak dari Tuhan sebenarnya. Demikianlah Allah membuat perbandingan manusia dengan perangai mereka, perbandingan antara mereka. Dengan mempelajari Al-Quran, maka diri manusia dibimbing untuk mendapatkan petunjuk. Kerana Al-Quran itu adalah yang akan menunjukkan kepada yang lebih baik. Allah berfirman, inna hadzal Qur'ana yahdil lillati hiya aqwamu wa yubashshirul mu'minin allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Maksudnya, artinya, sesungguhnya Al-Quran ini memberikan petunjuk kepada, yakni jalan yang lebih lurus, dan memberi khabar gembira kepada orang mukmin, kepada orang-orang mukmin yang mengerjakan amal soleh, bahawa bagi mereka ada pahala yang besar. Itu keyakinan, petunjuk daripada Al-Quran. Surah Al-Isra ayat 9. Saya ulang balik. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk kepada, yakni jalan yang lebih lurus, dan memberi khabar gembira kepada orang-orang mukmin yang mengerjakan amal soleh, bahawa bagi mereka ada pahala yang besar.
surah Al-Isra ayat 9. Yang kedua untuk memahami sikap memahami sunatullah ini, yang kedua ni, senantiasa mengikuti yang terbaik dari apa yang telah diperoleh. Allah berfirman, allazina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Maksudnya, yang mendengarkan perkataan lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya, mereka itulah orang-orang yang telah diberi petunjuk, dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. Yakni surah Az-Zumar ayat 18. Bila dengar perkataan lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya, mereka itulah orang-orang yang diberi Allah petunjuk. Mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. Dah diberi ayat, dah diberi petunjuk melalui Quran, dia mengikutnya. Ya. Orang itulah yang mempunyai akal fikiran. Yang ketiga, memelihara keimanan dan tidak dinodainya dengan kezaliman. Ya, tadi yang kedua. Yang ketiga, memelihara keimanan dan tidak menodainya dengan kezaliman. Allah berfirman, allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sadaqallahul azim, surah Al-An'am ayat 82. Orang-orang yang beriman dan tidak mencampur aduk iman, tidak mencampur adukkan iman mereka dengan kezaliman, yakni syirik, mereka itulah orang-orang yang mendapat keamanan, dan mereka itulah adalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Ya. Ayat Al-An'am menceritakan sikap orang-orang yang beriman, tidak campurkan aduk, ya, tidak mencampur adukkan iman mereka dengan bab syirik, kezaliman pada diri sendiri, kezaliman pada orang lain. Mereka itulah orang yang mendapat keamanan. Mereka itu adalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Dah ada bab Islam, dah ada bab iman. Dia tak mengikuti bab tangkal, bab syirik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang akhir sekali, berdoa. 4. Berdoa agar diberi petunjuk dan dimudahkan serta ditolong dalam mengikutinya. Allah berfirman, ihdinas siratal mustaqim. Maksudnya, tunjukilah kami jalan yang lurus. Surah Al-Fatihah ayat nombor 6. Mudah-mudahan dengan mengetahui sunatullah ini, kita dapat mengisi hidup dengan lebih baik. Itu antara sikap setelah memahami sunatullah, iaitu sunatullah yang pertama, ya, siapa yang diberi petunjuk, dia pasti bahagia. Ya. Dah dapat petunjuk, tu bab pertama, habis dah. Siapa yang pasti mengikut petunjuk, pasti akan bahagia. Petunjuk dah ada. Itu Al-Quran. Yang kedua, siapa yang meninggalkan petunjuk, pasti sengsara, pasti akan binasa dan sengsara. Bab yang kedua, siapa yang meninggalkan petunjuk, pasti akan binasa dan sengsara. Mukadimah dia, setelah dijelaskan sebelumnya bahawa petunjuk itu telah diberikan kepada manusia sejak Nabi Adam alaihissalam diturunkan ke bumi ini. Manusia mengikuti petunjuk tersebut dengan tujuan untuk mendapatkan kebahagiaan dan keselamatan hidup, kerana merupakan sunatullah bahawa siapa yang mengikuti petunjuk tersebut, ia pasti akan bahagia. Itulah kehidupan asal, yakni al-hayah al-ashilah, yang mesti dijaga
dan dipelihara oleh manusia. Aduh, dah ada petunjuk, pasti kita dapat bahagia. Itu yang tersebut sepatutnya kehidupan asal yang patutnya kita jaga dan dipelihara. Namun di antara manusia ada yang tidak menjaganya. Hawa nafsu yang muncul dan daripada diri memaksanya untuk meninggalkan kehidupan asal, iaitu dengan berbagai alasan yang memukau dan mempesona. Fitrah yang suci dibiarkan lemah di hadapan hawa nafsu yang terus diberi peluang untuk kuat dan berkuasa. Akhirnya petunjuk yang memang mesti ia ikuti, kini ia tinggalkan. Yang menjadi raja di hati tidak lagi fitrah, iaitu yang suci, akan tetapi nafsu yang keji. Tewas sebab hati itu raja pada kita, ya. Akhirnya tewas kepada nafsu yang keji. Berarti dorongan hawa nafsu bukanlah dasar dalam kehidupan manusia. Dorongan hawa nafsu itu merupakan sesuatu yang datang kebelakangan. Sedangkan yang menjadi dasar itu adalah fitrah yang suci. Dengan ungkapan lain, kehidupan dasar manusia adalah mengikuti petunjuk, sedangkan meninggalkan petunjuk adalah perbuatan yang datang kebelakangan. Ya, hanya meninggalkan petunjuk itu kemudian, pasal apa? Dah dapat petunjuk. Apa yang disampaikan ini dapat dilihat dengan jelas pada diri anak Nabi Adam alaihissalam yang bernama Qabil. Korbankah ia tidak lagi, ya? Anak dia bernama Qabil. Bilakah ia tidak lagi mau mengikuti petunjuk, iaitu petunjuk tentang aturan perkahwinan yang telah ditetapkan pada waktu itu. Iaitu tidak mau lagi mengikuti petunjuk setelah dikalahkan oleh hawa nafsunya, yang juga bersikap keras ingin menikah dengan saudari perempuan yang terlahir sama dengannya, padahal ia tahu bahawa ia tidak diperolehkan ataupun tidak dibolehkan. Maka ia telah mengikuti hawa nafsu dan meninggalkan petunjuk. Maksudnya Qabil ni dah dibagi petunjuk zaman Nabi Adam AS. Dia beritahu dia tidak boleh kahwin dengan adik yang sama lahir dengannya. Hakikat ini diterangkan oleh Allah dengan jelas dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha minal khasirin, iaitu maksudnya, maka hawa nafsu Qabil menjadikannya menganggap mudah membunuh saudaranya. Sebab ia bunuh, sebab itu dibunuhnya lah, maka jadilah ia seorang di antara orang-orang yang rugi ataupun dirugikan, yang merugikan. Surah Al-Ma'idah ayat 40. Ini cerita pasal anak Nabi Adam yang bernama Qabil, menganggap mudahnya membunuh saudaranya. Sebab itu dibunuhnya, maka jadilah ia seorang antara orang-orang yang rugi. Hakikat ini juga berlaku pada siapa saja yang meninggalkan petunjuk. Apakah individu ataupun sebuah negara yang besar. Ada di antara manusia yang meninggalkan petunjuk disebabkan kerana ingin menumpukkan kekayaan. Ada pula yang ingin mengejar kedudukan dan ada pula yang ingin menikahi perempuan dan lain sebagainya. Semua itu adalah perintah hawa nafsu. Hakikat ini tidak pernah berubah sepanjang zaman dan di mana pun ia terjadi. Sejak daripada zaman Nabi
zaman Nabi Adam, iaitu anak dia Qabil, perangai manusia, itu salah seorang yang membunuh. Ya, kejadian pembunuhan yang pertama disebabkan bab wanita. Ya, kalau zaman sekarang manusia masih lagi meninggalkan petunjuk, ya, dah ada petunjuk tapi masih lagi meninggalkan petunjuk kerana ingin tumpukan kekayaan, sanggup ambil rasuah, sanggup ambil yang maksiat, sanggup berebut-rebut, tak kira siapa, nak menindas siapa, nak menindas rakyat, nak menindas yang susah, nak menindas yang tengah terkebir-kebir mencari rezeki, akhirnya menindas semua. Tu dia nak menumpukan dia punya kekayaan sendiri. Ada pula yang ingin mengejar kedudukan. Tak kira zaman tu tengah heboh, tengah susah. Ni pun sedang berlaku, zaman sekarang sedang berlaku. Mengejar kedudukan, nak cari pangkat yang besar. Ya, terkejar-kejar, terlupa dalam suasana yang tengah susah ni pun masih lagi nak berebutkan pangkat kedudukan. Ini bukan saya kata, ditulis dalam kitab ini. Kemudian ada pula yang ingin menikahkan perempuan dan lain sebagainya. Ini perangai zaman Qabil dibawa sama sekarang. Dah cukup, dah selesai. Akhirnya tak juga, nafsu yang melangkaui batas. Pengertian sunatullah ini sudah merupakan sunatullah di dunia ini, bahawa siapa yang meninggalkan petunjuk pasti akan binasa atau sengsara. Ya. Siapa yang meninggalkan petunjuk pasti binasa dan sengsara. Kita dah ada petunjuk Al-Quran, hari-hari ditunjuk dalam TV, 4 kali sehari di TV. Ya, tu petunjuk yang paling hebat Allah tunjukkan. Nak ulang kita boleh tengok lagi dalam Facebook, dalam YouTube, dalam Instagram. Ni kita baca bab ni, pengertian sunatullah ni, supaya siapa yang meninggalkan petunjuk pasti akan binasa atau sengsara. Kerana apa? Kerana pertama, petunjuk itu diturunkan untuk memelihara hidup manusia. Maka dengan meninggalkan petunjuk berarti kehidupan yang sedang berlangsung menjadi terganggu. Itulah yang akan melahirkan kebinasaan dan kesengsaraan. Ya, petunjuk itu diturunkan untuk memelihara hidup manusia. Maka dengan meninggalkan petunjuk berarti kehidupan yang sedang berlangsung menjadi terganggu. Itulah yang akan melahirkan kebinasaan dan kesengsaraan. Untuk lebih mudah memahami masalah ini, mari kita lihat peristiwa yang besar biasa kita saksikan di depan kita. Ketika perusahaan mengeluarkan mobil baru di pasaran, pasti perusahaan tersebut akan menyertakan buku panduan. Tujuannya adalah untuk memelihara mobil tersebut. Apakah ketika mobil tersebut, kereta tersebut berjalan baik ataupun ketika menghadapi masalah. Jika petunjuk yang ada dalam buku panduan tersebut diikuti dengan baik, maka kereta ataupun mobil tersebut akan terpelihara. Namun jika ditinggalkan, maka kereta itu pun akan rosak dan binasa. Demikian juga hal dengan manusia. Sungguhnya Allah telah menciptakan manusia dengan menurunkan petunjuk untuk memelihara kehidupan mereka. Petunjuk itu adalah berupa kitab-kitab suci yang diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kitab suci yang terpelihara kebenarannya saat ini hanyalah Al-Quranul Karim. Jika petunjuk itu ditinggalkan, maka kebinasaan dan kesengsaraan pasti akan diterima. Tu Quran. Dah ada dah, Allah bagi Quran sebagai petunjuk. Diceritakan di sini, siapa yang meninggalkan petunjuk pasti kebinasaan, pasti kesengsaraan, pasti akan diterima. Allah berfirman, inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Maksudnya, sungguhnya Al-Quran ini memberikan petunjuk kepada jalan yang lebih lurus.
Ya, jalan yang lebih lurus. Ayat Al-Isra ayat 9. Maksudnya Al-Quran adalah yang akan membawa manusia kepada kehidupan yang lebih baik dan lebih mulia. Sebaliknya jika ditinggalkan, maka kehidupan tidak akan sampai kepada kebaikan dan kemuliaan. Ingat ya. Dalil Al-Quran surah Al-Isra, maksudnya Al-Quran adalah yang akan membawa manusia kepada kehidupan yang lebih baik dan lebih mulia. Sebaliknya jika ditinggalkan, maka kehidupan tidak akan sampai bab kebaikan dan kemuliaan. Al-Quran juga tempat kita dapat petunjuk. Yang kedua, sesungguhnya petunjuk itu diturunkan sebagai ujian bagi manusia. Apakah yang akan diikuti atau ditinggalkan? Petunjuk itu sebagai ujian bagi manusia. Inna hadainahul sabila imma syakiran wa imma kafura. Artinya, sesungguhnya kami telah menunjukinya jalan yang lurus. Ada yang bersyukur dan ada pula yang kafir. Surah Al-Insan ayat nombor 3. Jika turunnya petunjuk itu sebagai ujian, maka berarti siapa yang mengikuti petunjuk akan dibalas dengan kebaikan. Dan siapa yang meninggalkannya akan diazab atau diminasakan. Lanjutan ayat 9 dari surah Al-Isra yang telah kita sebutkan di atas menjelaskan masalah yang sedang kita bahas ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajrun khabira wa anna allazina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum azaban alima. Sesungguhnya Al-Quran ini memberi petunjuk kepada jalan yang lebih lurus, memberi khabar gembira kepada orang-orang mukmin yang mengerjakan amal soleh, bahawa bagi mereka ada pahala yang besar. Dan sesungguhnya orang-orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat, kami sediakan bagi mereka azab yang pedih. Ya, surah Al-Isra ayat 9 hingga 10. Demikian, orang yang meninggalkan petunjuk disebabkan kerana kehendak hawa nafsunya, bererti ia tidak lagi memuliakan Allah yang telah menurunkan petunjuk tersebut. Padahal manusia diciptakan untuk memuliakan Allah dan tunduk dan patuh kepada Allah. Orang yang meninggalkan petunjuk kerana kehendak hawa nafsunya, itu bererti telah dijadikan hawa nafsu itu menjadi sebagai Tuhan yang layak untuk diikuti dan dipatuhi. Seperti yang dijelaskan dalam firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ara'aita man ittakhadha ilahahu wa hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Surah Al-Furqan ayat 43. Terangkanlah kepadaku tentang orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Maka apakah kamu dapat menjadi pemelihara atasnya? Orang yang seperti itu tidak lagi membesarkan dan mengagungkan Allah. Maka orang yang seperti itu disebut sebagai orang yang zalim. Sebab dia mengagungkan hawa nafsunya yang memusnahkan dia. Allah berfirman, "Wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbih summa a'rada anha inna minal mujrimina
yantaqimun. Siapa yang lebih zalim daripada orang yang telah diperingatkan dengan ayat-ayat Tuhannya, kemudian ia berpaling kepadanya, sesungguhnya kami akan memberikan pembalasan kepada orang-orang yang berdosa. As-Sajdah ayat 22. Ya, siapa yang menzalim, siapakah yang lebih zalim daripada orang yang telah diperingatkan dengan ayat Tuhannya? Maksudnya dah siapa yang dibagi tunjuk ayat Allah Ta'ala masih lagi dengan hawa nafsunya, itu digolongkan sebagai orang-orang yang zalim. Bukan bertunjuk lagi, dia berpaling pula daripada ayat Allah Ta'ala. Ingat, Allah memberitahu, mesej kat kita, kami akan beri pembalasan kepada orang-orang yang berdosa. Allah akan balas nanti besok pada orang-orang yang berdosa. Walhal dah dibagi petunjuk. Dan sudah menjadi ketetapan Allah, yakni sunatullah. Akibat akan diterima oleh orang yang meninggalkan petunjuk adalah binasa dan sengsara di dunia dan di akhirat kelak. Tentang kebinasaan dan kesengsaraan mereka di dunia ini disebut dalam firman Allah, walaqad akhlaqnal quruna min qablikum lamma zalam wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu kadzalika najzil qaumal mujrimin. Sadaqallahul azim. Surah Yunus. Dan sesungguhnya kami telah membinasakan umat-umat yang sebelum kamu ketika mereka berbuat kezaliman, padahal rasul-rasul mereka telah datang kepada mereka dengan membawa keterangan-keterangan yang nyata, tetapi mereka sekali-kali tidak hendak beriman. Demikianlah kami memberi pembalasan kepada orang-orang yang berbuat dosa. Ayat ini ceritakan sejarah sebelum tu, dah dibagi dah, tapi masih lagi bab kezaliman dilakukan. Dah datanglah rasul-rasul, nabi-nabi, tapi masih lagi dia tak hendak keterangan daripada zaman tersebut, daripada rasul-rasul mereka, yang kebenaran tu ditolak. Mereka sekali tidak nak, sikit pun nak beriman. Demikianlah Allah memberi pembalasan kepada orang-orang yang berbuat dosa. Di dunia lagi dia tolak. Tidak ada seorang pun yang dapat lari daripada pembalasan Allah meskipun memiliki kekuatan yang dahsyat. Wa kam akhlaqna qablahum min qarni hum ashaddu minhum batshan fanaqabu fil biladi hal mim mahis. Artinya, ada berapa banyak umat-umat yang telah kami binasakan sebelum mereka, yang mereka itu lebih besar kekuatannya daripada mereka ini. Maka mereka, yakni yang telah dibinasakan itu, tidak pernah menjelajah ke beberapa negara, adakah mereka mendapat tempat lari dari kebinasaan. Maksudnya Allah tak bagi peluang hebat macam mana kaum Ad, kaum Fir'aun, kaum Nabi Nuh ke, semuanya terasa hebat, tapi Allah dah binasakan. Maksudnya sejarah dah diceritakan. Lihatlah bagaimana Allah telah membinasakan kaum Samud, iaitu kaum yang memiliki kegagahan, keperkasaan, kepandaian dan kepintaran. Bagaimana akhirnya mereka setelah meninggalkan petunjuk. Allah berfirman, wa amma samudu fahadainahum fastahabbul ama alal huda fa'akhazat hum sa'iqatu azabil huni bima kanu yaksibun. Adapun kaum Samud, maka mereka telah kami beri petunjuk, tetapi mereka lebih menyukai buta kesesatan daripada petunjuk itu. Maka mereka disambar petir azab yang menghinakan disebabkan apa yang telah mereka kerjakan. Allah, tu petunjuk, nampak dah peringatan ditulis dalam Quran. Kalau kita tak cakna ataupun tak bimbang ancaman Allah Ta'ala, nak ke mana kita? Surah Al-Fusilat ayat nombor 17.
kita akan sambung kesengsaraan siapa yang dah bagi petunjuk, sengsara ni besok di akhirat. InsyaAllah kita sambung tani kot. Mudah-mudahan pengisian pagi ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi dengan menutup umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahhi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana ila al-khairi qaribna wa anishari bina wa hdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuku la Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu. Subhanallah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wala fis samai was-sami'ul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillah ala ahli wa mali. Bismillah ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azza jaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'i su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizun min nasiyatiha. Inna rabbi ala siratil mustaqim. Takhasanna bil jabar wa tasamna malakut allazi la yamut. Isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasulin. Allahumma aghnina bi halalin harami wa min sibab. Bismikallahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan. Subhanallah syadidil arkan. Subhanallah yazhabu bil laili wa bin nahar. Subhanallah la yushghiluhu sya'nun sya'an. Subhanallah hannan mannan. Subhanallah musabbahi fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fi hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa maghrib ni insyaAllah. Untuk surau Senin InsyaAllah online petani untuk surau Pakmen Kasawari Balakong Taman Ihsan InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.